Mama. Weh, deng emosi batul. Udah itu kalo parangkuang yang sana tarabe. Udah itu kalo parangkuang sana tarabe. Bagus, Om. Punya itu. Baru mama gigi lai. Jang coba-coba, eh, Boka. Jang coba-coba angka sadiki bagitu. Hai. Pokoknya Fere tarabe. Bagus. Bum. Ya. Mama ya. Emon rata-rata mau manangis. Iyo. Lanjut. Masih, taktis, taktis. Terlambat, terlambat. Out. Wasit. Wasit bilang apa? Kita payok saja. Hah? Oh, boleh. Oh, dia mau deng Pak Yopi. Dia memang. Menang bagitu e, cari lawan. Tolong, wasit. Bagaimana sih, semangat katong deng bola tarus.